1er novembre 1794. Ce soir, un doux retour des vents chauds du midi balayait de nos monts le sommet attiédi. Triste et tendre soupir que ce vent nous apporte, dernier baiser d'adieu sur une saison morte. Le ciel était profond et pur comme une mer, et dans ses profondeurs on voyait s'allumer les foyers de soleil aux lueurs argentines, comme un feu de berger le soir sur les collines. La lune sur un pic brillait comme un glaçon, et sur les eaux du lac couraient en blanc frisson des chênes dépouillés de leurs cimes touffues, les squelettes dressés à leurs longues branches nues. Les feuilles que roulaient les secousses du vent ondoyaient sous nos pas comme un marais mouvant, et les bois morts tombés bruissaient sur la terre, comme les ossements qu'un fossoyeur déterre. À ces craquements sourds des cimes, à ces coups, des tempêtes, nos cœurs se serraient malgré nous, et nous nous rapprochions pas à pas, en silence, du rocher où dormait le père de Laurence. Quand nous fûmes auprès, je ne sais quelle pensée monta de cette tombe et vint me traverser. Pauvre Laurence, dis-je, en t'enlevant ton père, Dieu te fit dans moi seul retrouver père et mère. Et, tant que je vivrai, tout leur amour pour toi, multiplié du mien, plane et t'entoure en moi. Mais si Dieu, rappelant le seul être qui t'aime, s'enlevait ton ami, si je mourais moi-même, toi, que deviendrais-tu? Ce que je deviendrais? Peux-tu le demander, toi? Moi, si tu mourais. Puis, me fermant du doigt la bouche avec colère, m'entraîna, sans répondre, au tombeau de son père. Il m'a mis dans tes bras comme un sacré dépôt, s'écria-t-il. Tu dois le lui rendre là-haut. Il veille dans le ciel sur ta double existence. Je crois à ton soutien comme à sa providence. Mais, en croyant au Dieu qui m'enseigne ta voix, ne t'y trompe pas, c'est à toi que je crois. Et s'il brisait en toi sa plus sensible image, si je ne voyais plus son ciel dans ton visage, s'il ne m'éclairait plus le cœur par ton regard, je ne croirais plus qu'au malheur, au hasard, et j'irai dans la mort l'interroger lui-même pour savoir si l'on dort là-bas ou si l'on aime. Et comme revenant de son égarement, pardonne, reprit-il, j'ai trop d'emportement. J'ai peut-être dit là des mots dont Dieu s'offense. Mais la mort, n'est-ce pas une éternelle absence? Tu n'en parlerais plus, ami, si tu m'aimais. Ta mort, la mienne, oh, moi, je n'y pense jamais. Puis, s'échappant soudain d'une course insensée, comme pour secouer du front une pensée, il courut vers les bords d'un abîme sans fond, où deux rochers, courbés comme l'arche d'un pont, laissant entre leurs pans un intervalle immense, du lac qui gronde aux pieds recouvrait toute une anse. Et prenant son élan comme pour s'y jeter, il le franchit d'un bond qui me fit palpiter. Ah, tu frémis, dit-il avec un rire étrange. Tant mieux, tu m'as parlé de mort, et je me venge. J'ai voulu le gronder, mais il s'était enfui. Du cœur de cet enfant, quel sombre éclair à lui, que cette âme, profonde à l'œil qui la regarde, fait aimer et frémir, et qu'il faut prendre garde.